Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Kunglongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi pra koise, unnoti karne administration aru public majote sitha juri kena thakia tu dorkar ase. Union Defence Minister Rajnath Singh pra NCC cadets logote sopna dangor rakhibole aru desh tu sobse ucha tak uthai dibole koise. Health aru Family Welfare Ministry pra bacha khan te COVID-19 laga management karne revised guidelines tu ulai dise aru Department of Food aru Public Distribution pra roadmap tu banai kena desh te online storage management tu shuru kuri dibole ase. COVID-19 cases laga ginti tu desh laga kisuman jaga te bishi jaldi barhai thakia karone ami khan laga khobor huni thakia khan logote hushiar aro sabdhan thaki kena pura vaccine tu lobole aro dusra manu khan aro bacha khan umar 15 sal pra 18 sal majote thakia logote mudot di kena vaccine lobole dibole onurodh kuri ase. Coronavirus laga notun Omicron variant tu chinta bhabana ase, itu nimite morom pra itu tinta asan kadam khan mani kena bachi thakibi. Face mask pindibi, social distancing karne 6 feet dur rakhibi, hat aru mukh laga sap sapha te dorkar rakhibi. COVID logot juria jankari aru guidance lobole nimite National Helpline numbers 011 23978046 aru 1075 aru State Helpline number 1800 345 0019 te contact kuribi. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra aji koise, desh age barhai jabole dukh khan tu aspirational districts pra hatai di ase aro itu districts khan te itihas tu banai di ase. Desh laga districts magistrates logote video conferencing pra batchit kuri tai pra koise, itu districts khan tu itia tai khan nijor mehnat pra growth tu bishi jaldi barhai jai ase. Tai pra koise ki aspirational districts te kamyab hua laga dangor reason tu hoile mila jurai kena kam kuria karne ase. Modi pra koise aspirational districts te unnoti karne administration aru manu khan majote sitha jura juri thakia tu bishi dorkar ase. Tai pra koise itu campaign laga dorkar mamla tu technology aru innovation khan ase. Meeting somoy te Prime Minister pra districts te sorkar schemes aru programs implement kuri kena barhai thakia status te sitha feedback khan loise. Itu batchit kuria pra performance khan sabole aru dukh dikdari pai thakia bhi janibole paribo. Districts te alag alag departments pra kisam kisam schemes khan toh mission mode te sob stakeholders logote milai kena kamyab kuri dibole itu laga bhabana ase. Union Defence Minister Rajnath Singh pra National Cadet Corps, NCC laga cadets logot aji virtually batchit kurise, jun khan pra Republic Day Camp 2022 te bhag loi ase. Singh pra youth organization logote bhalai di kena cadets logote ekta leader, ekta sipai, artist, musician aro itu sob opor ekta bhal insan hobole di kena tai khan logote nijor theng pra khara hobole banai dia karne mon khushi janaise. Tai pra NCC logote nijor cadets laga qualities banai dia karne bi khushi janaise. Eneka hoile tai khan pra nijor rasta banai kena samaj logote bi notun rasta tu dikhai dibole paribo. Tai pra cadets logote jibon laga matlab jani kena pohila somoi laga bishi alumni jon khan pra samaj te nijor bhal daki banai rakhi kena mil milap, discipline, biswas, bahadur, mila jura aru leadership laga qualities organization pra hikai dia tu adopt kurise, tai khan pra mon uthai dia hobole onurodh kurise. Kamyab hobole asol tu mehnat pra kam kuria tu ase bili koi. Minister pra NCC cadets logote regions, dhorom aru jati opor niyam nohua aru hurum aru biswas nakuria suku julia khan chari kena age barhai jua tu suru kuribo karne onurodh kuri dise. Health aru Family Welfare Ministry pra bacha khan aru adolescents te COVID-19 management karne revised comprehensive guidelines khan ulai dise. Infection bishi hoile bi bacha khan umar 18 sal aru huru khan opor hi antiviral nohole monoclonal antibodies khan toh nachulabole ministry pra recommend kuri dise. Etu pra ako anticoagulant khan toh bi hutai hisab te nachulabole recommend kurise. Guidelines pra koise ki nijor khushi pra steroids khan toh nachulabo lage aru steroids chula pra COVID-19 laga asymptomatic aru halka cases te khatra hobole dibole ase. Etu para koise steroids khan tu thik supervision niche te COVID-19 para bishi bimar thakia cases aro hospitalize kuria khan logote dibo lage. Etu para koise steroids khan tu thik somoi, thik dose dibole aro thik duration karne chulabo lage. Guidelines para koise bacha khan asymptomatic infection nohole halka bimar thakia khan logote routine child care dibole lage aro eligible bacha khan logote milia vaccination tu bi lagai dibo lage. Eki somoi te Health Ministry para koise ke jodi ekta manu logote COVID-19 para bimar hua tu lab test para dikhai dia hoile, tetia coronavirus infection para wapas bhal hua pasot 3 mohina thaki kena he sob COVID vaccination te precautionary dose bi milai kena lagabole paribo. Apni khan Akashvani Kohima para dia khobor huni ase. Apni khan para ako ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima para etu news bulletin hunibole paribo. Department of Food and Public Distribution para etu laga principal agency Food Corporation of India logote milai kena road map tu banai dise aru desh te online storage management, OSM tu shuru kuri dibole ase. OSM para central portal logote state portal milai di kena central pool karone desh te food grains store kuri thakia jankari laga single source tu rakhi dibole ase. Ekta statement te Ministry of Consumer Affairs, Food aru Public Distribution para koise, decentralized procurement states pura te storage management applications laga ecosystem tu OSM para banai dibole ase, jon khan para minimum storage specification capture kuribole pari ase. Jua kali ekta meeting rakhia te states para nijor nijor portal khan tu mila jura laga niyom te banai kena sobse bhal practices tu mani kena states majo te jankari barhai dibole ase. India te thik napi rakhi kena farming kuria tu barhai dibole Union Ministry of Agriculture aru Farmers Welfare para guidelines tu ulai di kena etu sector laga stakeholders logote drone technology dam tu sosta banai dibole ase. Agricultural mechanism te sob mission laga guidelines te bodli kuri dise, jon tu para agriculture drone laga kharcha laga 100% tak nohole 10 lakh toka jon tu bhi komti wala hobo, etu tu di kena farm machinery training aru testing institutes, ICAR institutes, Krishi Vigyan Kendras aru state agriculture universities para farmers field te etu technology laga dangor hisab demonstration uthai dia karone grant hisab dibole ase. Farmers Producers Organization khan para farmers field te etu laga demonstration karone agriculture drone laga khorcha laga 75% tak tu grant hisab pabole hok ase. Financial modop aru grants khan tu March 31st, 2023 tak pabole paribo. Drone operations tu Ministry of Civil Aviation aru Director General of Civil Aviation para kisuman hatai rakhia rasta te chulabole di ase. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC para 2 din rakhia state level training program tu joga kurise, jonto Dimapur District Congress Committee Office Complex te jua kali khotom hoise. Program laga sobse pohila din te NPCC President K Therie para tai laga presidential address dise aro state aro center politics laga pura te choi kena Nagaland te regional party para BJP laga shatani bhabana logot milai kena chalak aro biya policy rakhi ase bili koise. Dusra din te retired Lieutenant Colonel BS Shekhawat para grassroot te INC wapas takut kuri dibili topic te kotha kurise. Jonto pasot INC laga organizational structure, organizational elections aro membership drive ahi thakia te kotha kurise aro General Secretary NPCC organization aro training laga in charge Captain GK Zhimomi para polling booth management te kotha kurise. Sob milai kena 110 delegates te PCC officials aro representative khan sob 12ta District Congress Committee para training program te jot dise. Delegates logote participation certificate khan bi dise. Aro Chief Minister Neiphiu Rio para Task Force for Music and Arts, TAFMA, Art Residency laga khotom hua program Tuphima Bosti te aji jot dise. Rio para TAFMA logote etu dangor initiative te bhalai dise, jonto para artistic exchange te modop di kena experimental tu hikai di ase. Chief Minister Rio para ko artist khan logote congratulate kurise aro sob artistic kam te kamyab hobole bi wish kuri dise. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Prime Minister Narendra Modi para koise, unnoti karone administration aro public majo te sitha juri kena thakia tu dorkar ase. Union Defence Minister Rajnath Singh para NCC cadets logot sopna dangor rakhibole aro desh tu sobse ucha tak uthai dibole koise. Health aru Family Welfare Ministry pra bacha khan te COVID-19 laga management karne revised guidelines tu olai dise aru Department of Food aru Public Distribution pra roadmap tu banai kena desh te online storage management tu shuru kuri dibole ase. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.